Le World Peace Center headquarter hi Muolhoi Haflong a na, 1999 khan Pu Chalhmingthang hin a lo hmu suok a. Chu le inzawm chun World Peace hin iem a thil tum ti chu hi a hmu suoktu pa ama hi ni leiin, inzau tak Pu Chalhmingin a hmu suok a ni leiin, mi tam tak khawmin ei hriet nuom ka ring a, chu chu a hung hril pek ding a nih. World Peace in iem a thil tum, a vision maw, a thil tum le vision kha. World Peace thil tum chu khawvel le a sunga thil umhai venghimna, thil um po po venghimna, to protect planet Earth and its property, including heavenly bodies, ti a ni chu. Kha kha a thil tum tak a ni leiin, vawisun ni chen hin thing le rohai, rannung chi tinrenghai khawm hi keini chun kan la veng vawng a nih, that tum loin. Kha lei khan sahai khawm me ta lo kan nih, vawisun ni chen hin. Chuleiin chun tuihai khawm, tuia khawm, tui luong lai chunga inzun hi phal lo a nih World Peace-a chu. Kha lei khan, do not passing water upon the running water ti a ni chu a thupui hi. Kha lei khan tui luong lai zing chunga inzun hi phal lo, inhnawm khawm phal lo a nih keini chu. Tu chen hin tui chunga ka la inhnawm nawh. Inzun khawm kan zun ta nawh. Kha lei khan Pathien ropuina dingin thil hring khawm that ta lo ka na, ieng khawm that ta lo, rul khawm that nuom ta lo. Kha kha, to protect planet Earth and its property ti kha kan thil tum tak a nih. Amen. Hallelujah. Ka lawm e. Awle, a thil tum a hril lang ang khan Pathien thil siem hieng thing le ruo, chungleng vate le rannung chi hran hran, ṭhangṭham ti lo chu humhal a ṭul zie hai le khawvel inremna tluontling a um theina ding ti hai hi a thil tum tlangpui hai chu an nih a. World Peace Center hi a lo sawt ve ta khawp el a. Ni 19 September 1999 laia indin a lo ni ta. Lo hei ngaithla sunzawm pei ei tih. World Peace Center hi khawvela dang a um nawh. Hi chau hi ni, tu chena chu. Pathien zarin kei hi thil hring that ta der lo. Ṭhangṭham chau ka that ta. Sa khawm me ta loin. 2023 December thla inthokin tu chenin sa me ta lo. Thil hring khawm that ta lo a um ka nih, Pathien ropuina dingin. A thu umzie tak chu preach the gospel unto the creation ti an tak a nih. A san chu chanchin ṭha hi thil siemhai kuoma va hrilna kha that lo a ka um hi. Thil hring that ta lo ka nih, Pathien ropuina dingin. Kha lei khan tu chen hin sa ka fak ta naw leiin ka dam nawna hai khawm a um ta der nawh. Ka santen hai ka phingpui rat nawna hai khawm pakhat khawm a um ta nawh. Pathien ropuina dingin chen chu ka hril ni lo. Aw, a ṭha e.